makanan yang punya nama nyeleneh asli Indonesia. Pertama ada bubur meme, bubur campuran beras ketan sama yang namanya diambil dari kata mameme yang artinya ngunyah atau ngegigit. Artinya itu ya. Nasi kentut, daun sembukan atau daun yang aromanya mirip kentut ini biasa dimakan bareng lauk atau makanan lain. Nasi kentut sendiri asalnya dari Medan. Kue kontak sapi. Kue khas Banten yang bentuknya oval ngemanjang. Jembut kecabut, daun. Kok jadi kayak sama Kong Suju tuh kayaknya enggak buruk-buruk amat dah. Wedang minum. Man khas daerah Kudus, kue pelan berdebu. Makanya pakai sempak bang, biar gak berdebu bang.